Suena sonido del Altísimo. Desde la calle pa' Cristo. Cumbia con palabra, Nehemías lloraba viendo la ciudad caída, puertas quemadas, calles partidas. Muchos decían ya no hay salida, pero Dios le habló pa' cambiar la movida. Pidió la fuerza, pidió dirección, llevaba fuego dentro del corazón. Aunque el enemigo tiraba presión, él seguía firme con la misión. Y aunque se burlaban de su fe, nunca dejó de creer, porque el que camina con Cristo siempre vuelve a renacer. Con una mano en la espada y otra levantando fe. Aunque vengan tormentas, Dios te sostiene de pie. Y aunque quieran frenarte o verte caer también, si el cielo te abrió camino, nadie lo puede romper. Zambalata hablaba mucho, tirando odio y confusión, pero Nehemías seguía enfocado en la visión. Había gente reconstruyendo con cansancio y con calor, pero cuando Dios respalda no te vence el opresor. Y si hoy sentí tu vida como un muro sin color, Cristo puede levantarla y llenarla de valor. Con una mano en la espada y otra levantando fe, la muralla de tu casa Dios la restaura otra vez. Hoy se escucha en todo el barrio que el milagro ya se ve, porque el Dios de Nehemías sigue vivo. Amén.